ВаллахӀи, вай дац шуна, цу АллахӀан мискалаш бен. Имам Ибн Сирин ваханера цхьана маьждиг чу. Цо боху, цу чохь цхьа жима къонах вара, шен хан 10 шарал тӀехъяьлла валанза. Тахана вай ойла йича, вай кегийрхой хир бацарх иштта, АллахӀа шен къинхетам бинарг бен. 10 шо хан кхачанза вара шуна иза. ДӀахӀоьттина ламаз деш вара иза, дӀадоьхна диц санна, АллахӀ кхераш шен чӀогӀа хиларна. Ибн Сиринца боху, ламаз дина ваьлча тӀе а вахана ша элира: «ХӀей къонах, хӀей къонах, хьо мила ву?» Цо элира: «Ша бобер ду», аьлла. Да а, нана а доцуш. Имам Ибн Сиринца элира: «Хьо реза хир варий, хьан ден меттахӀоттийна ша хьо Ӏалашвича?» «Ша реза хир ву», элира. ЛадогӀалаш цо деллачу хаттаре. «Ша реза хир ву, пхи бехкам ахь кхочуш бахь. Пхи бехкам бу хьуна шен», аьлла. Я АллахӀ, имам цецвелира цо деллачу хаттарх. ХӀун бехкамаш бу уьш? Дуьххьарлера бехкам. Шен даар латтор дуй ахь ша мацвелча? Ду, элира имамо, хьо вуззалц. ШолгӀа бехкам. Шен малар латтор дуй ахь ша хьагвелча? Имамо элира: ду, хьо Ӏаббалц. КхоалгӀа бехкам. Шен тиша делча духарш лур дуй ахь? Имамо элира: ду, уггар хазнаш. БоьалгӀа бехкам. Ша цомгуш хилча шен дарба бен дуй ахь? Имамо элира: дарба дар АллахӀехь ду, малонаш латтор ду ша, аьлла. ПхоьалгӀа бехкам. Ша велча денвийр вуй ахь, аьлла. Имамо элира: дӀакхалхавар, денвар АллахӀехь бен дац, и дан ницкъ кхочур бац шен, аьлла. Цу къонахчо элира: хӀей хьенех, хӀей хьенех, хьан ницкъ кхочуш ца хилча, ша цомгуш хилча тован а, ша велча денван а, Ӏад витахьа ша, аьлла. Имамо элира: хьанна вита шу хьан, аьлла. Цо элира: ша нийсо нисвина волу, даар, малар шена латтош волу, цомгуш хилча шена гӀоле еш волу АллахӀ Далла витахьа ша, аьлла. Имам цецвелира цо деллачу хаттарх.